o si es el fenómeno del niño, y avisarle a las noticias. También graben este video y mándenselo a las noticias. Diré la ubicación. Ferreñafe, Pueblo Nuevo. Esa es la ubicación. Está lloviendo toditito. De ahí está cayendo el agua de la lluvia. No se nota las gotas de la lluvia, pero ahí está lloviendo bien en el suelo. Y ahí está que cae de la lluvia. Por favor, gente, por favor, ayúdenme.